Kami karon Ginoo, adlaw nga natawhan sa akong bana. Niya kami handa Ginoo nga jutay, panalangin ni Ginoo og kani Ginoo nga nag-birthday, unta matagbaw siya kinaon ani ginaon pud niya ani pagtagbaw kaon nga naman po yung mga silingan nga nanuol. Muni karon nga amo na lang ning agwantahon, pagkanon na lang ni namo, wala man ta ni namo sila imbitara, nanganhiman. Nakatimaho siguro ni sila sa lamas nga among gigisa. Humuta gud ini gisa. Perti biya namong tago-tago unta kay kaning handa lagi namo. Igo-igo na namong pamilya na matagbaw ba ang birthday ug kaon. Pero na naman ni sila hinay ka naman nanuol man. Alangan naman puro amo ni silang abugol. Nakatanom namo karon Ginoo, naot nga mabusog mi ani bisag ginagmay ra. Ug kaning kuan unsa pa ning naa namo nga gihanda karon bahin-bahin mo namo ni. Hinaot nga mabusog mi ani bisan gagmay lang kay kaning ang mga silingan pud nga nanuol manggod. Nanalapad jud. Mopay. Hindi totoo yan. Nga wala imbitara, nanalapa og lain nga para makakaon. Sige na lang. Sa ngalan ni Jesus. Amen. Happy birthday to you. Hey, hey! Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. How old are you? 34. 34. Unsa, mga kamutugan, magagtinuod. Charot.